Édém GF. Édémpé. Kaduboné. GF CF émna. Hello Mising régam, appíng kumríksudung, ngo Krishnakanta Mili bí, Rangoli Ami YouTube channel sopé. Silo ngo gídílo dung, appíng kangkinnam tatpopé nitom mobiné ngolukké Pranab Lason, nomsin Rangoli Ami YouTube channel sopé kumríksudung. Kumríksudung appíngém. Nok porisoy lamangé dapé, tatponé nok alíngké Assamese gan ako no modung da, émpila Assamese gan ako mobité. Nomoskar, Rangoli Ami YouTube channel sok duné takam appíngém ngo kumríksudung. Oke, Rangoli Ami nomsin ngo thank you jonaisu aru. Nodé ngom sémpin onusthan ko binam légangé. Welcome. Oke, ngo sinying notun gan ektang ko motagai. Okhomiyang modern song. Édém ngo appíngém léko gungunai bipé émna mérung. Appíngé tatbila open. বগা গালত পৰিব ঐ জান ৰং হালধীয়া, ঐ জান ৰং হালধীয়া, অভিমানত বাঢ়িব মৰমবোৰ হাঁচতীয়া। আইঐ কলিজা। কিবা চেনেহ জাগিব ঐ জান বুকুতে ল'ম যেতিয়া, ঐ জান বুকুতে ল'ম যেতিয়া, সুখে দুখে ৰ'ম কাষত তুমিও কথা দিয়া। দুখত তুমি কান্দিলে হাঁহি মই নিচুকাম। আইঐ। খঙত নামাতিলে চাবা মই নিচুকাম। কোনোদিনে নকমে মৰম, তুমি মোৰ মই তোমাৰ হ'ম। জান ঐ, তুমি মোৰ মই তোমাৰ হ'ম। ধন্যবাদ। Tatpo, aipé tatpo tatponé nitomém modak, Assamese ganém bolo modak, nitomém sin mojodak, aipé Mising nitomém sin. Bíkké sin YouTube channel ako dung, bík gan kídém bík YouTube channel do payé, Pranab Official émna dung, édém ngo description pé bibiyé, appíng kabilang. Odokké appíng abilang, sémpé ainé ainé nitomém mola gíla dopé Assamese nitomém. Ngoluk Mising ao gélai, oinulok nitomém aipé tatpo tatpo do mojodak, appíng kindak Pranab Lason émyémílo, odokké video dém katíla duto, odokké bík porisoy, nok porisoy dém ajjoko lubisuté. Ngo Rangoli Balikhuti dolu sokké. Ngolukké ukum érang mane, owé babu, odokké ngo oko class dun? Ba ekjon. Nokké porinam oko class? Porinam ngo BA first sem. BA first sem. Sinying. Nokké ene Assamese gan monam édé idubo? Ngokké édémpé abak imada Assamese gan monamé. Ngokké anyi gídung, menying akmoka, ngokké sinying ako. Ene no Assamese singer rok sékom follow dan ene i, oka, sékai mé favorite dudang mane appíngké, sékom ene follow dan no? Bík mane, bík nitomém tatgel ngosin aipé moludak, bík ganém aipé tatdo, édémpinam mane nokké asin pé mane ménam ko duné édém. Ngokké édémpé ektang ko émna kamang baru, Zubeen Garg mane koidak, mane follow dak na? Follow dak mane bík ganém aipé tatpo tatdak. Odokké supak Kusum Kailash kém. Odokké, édémpé dekko dung baru. Émmamílo Kusum daké gan ako taiyé, Assamese gan ako, aipé tatpo tatpon gan dung Kusum daké. To Assamese gan ako kai tatpo lai. Baru, amam Assamese gan mane Kusum Kailash kém baru mobi kono. Notun supak lenna duné dém mobi kono, disco nam ko lenna dém mobi kono. Appíngé aya bila pen. Momur sudak gom odokké appíng main subila bong. এচাচোন গাঁওখনো হ'ল কলনি, বিলখনো হ'ল ফুলনি, তইহে থকা ঠাইতে ৰলি ঐ। তোৰ স্বভাৱ নহ'ল সলনি, স্বভাৱ নহ'ল সলনি, কিমান আৰু মাৰি থাক তই। আইঐ। চা, চা, চালনি, চা, চা, চালনি, কিমান আৰু নামাৰনো তই। বা, বা, বাচনি, বা, আইঐ। বা, বাচনি, ল'ৰা বাচোতেই নাম উঠিব তোৰ। চৰকাৰী বাইদেউ আঁচনিত, চৰকাৰী বাইদেউ আঁচনিত, চৰকাৰী বাইদেউ আঁচনিত, চৰকাৰী বাইদেউ আঁচনিত তোৰ। Tatpo, ngok kéraso tattoném asin sé émadak, ekdom tatpodak bík gomuk sé. Aipé tatmanola dungkandak, sé nitom monam sém na, mane, ajjo:rokom ménamko dungai né, ngo bottak ékul nitomko moye, ba amukamé tatgela bík nitom moyém na, ajjo:rokom ménamko dungai né, na majodokké mane mokaisuton? Ngo démpé, ajjirokké émgumai bona, ajjirokké to rék okko imangai. Émdakom té, 9, 10 to dudak dobong, airait ko moyirsul dungai mane, sé mane moli raga bona gan. Sé nitom monam sém noluk érang support dak né, na support man? Support dak baru, support dak. Nitom, nan babul appíngé support dak. Appíngé médupé tani sém kala kangkandak, konéng duné kaman édém sin taiyé. Médupé kané kerde, tani sé kangkandak, ménam duboné kaman émna appíngé mépé pare. To édém sin tatbiyé ménam duné kaman noluk kolopé konéng kerdok légapé. Nokké émtoném GF. Édémpé. Kaduboné. GF CF émna. Dusin kamasin émna lukan dubona. Rék rék té koi poma bona. Kapoma émna. Jetia kon gan sé modung jetia. Gan sob motil lupé émna modubona. Nok mosang ruman. Nok mopong arnam Assamese nitom dé mobikite baru. Ngok Assamese prothom gan. Prothom gan dé. Maye baru ngopak, demi mobiye. মোৰ কলিজাৰ কেঁচা তেজেৰে, অ' মাজনী, অ' মাজনী, লিখি দিম মই জানানে। তোমাকে ভালে পাওঁ বুলি মাজনী, অ' মাজনী, অ' মাজনী, মচিব নোৱাৰাকে। তুমিতো মোৰ আছিলা হিয়াৰ বাখৰ মণি, তুমি এৰি গ'লাগৈ বেদনা হলো গৰি। তুমি এৰি গ'লাগৈ বেদনা হলো গৰি মোৰ। Tatpo, gan sé aipé modur kandak, nokké sékai édémpé, sékai mogel gíkané okkon mane. Édémpé gímang baru. First gan, gan dém attagai Tibrojyoti Borgohain émnamko. Ngo video pé sin kabek tagai baru gan dém. Kapu dungai baru video dé sin. Video dém sin appíngé kabilang. Supak tatponé gomuk déké, tatponé Mising oi nitom ém taiyé, Pranab da kolopé, no sékoké mobin, Mising oi nitom? Ngo, Mising oi nitom Mousom Gogoi da, bíkkém tatpop tatdak. Bíkkém gan ektangko aipé ngo tatpop tatnam gan ektangko mobiye bona. Oi nitom mane gan ma, oi nitom. Appíngé tatpolai, tatponé gomuk séké, nolu kapai tadusang kinmang kintu ngok kéraso dula asin lo same dopé mane alisa édémpé tatpodak mane, Oxomiya sin tatpodak, Mising sin tatpoye. To appíngé kala duto video dém skip mapé sa, oi nitom ako mopé. Okolai momur moya sudaggom, appíngé régam tayi subila bapen. Aike iralok au émna mésugela. Oya papua mi doi. Miglala tapun tari kangkin mang, tapun tari kangkin mane. Ayo. Papua min miglala tapun tari kangkin mang, tapun tari kangkin mane. Nyanyi gomat adala lapan kodem kangkin mang, lapan kodem kangkin mane. Kobugadem konade periene paitaren, paitaren. Asinangem romonen nyanyi gomat olumane otere, otere. Tatpo, Mising oi nitom sin tatpo modak, Pranab Lason. Appíngé aya bilang sémpé aina aina nitom mola gíla dopé, appíng kolok asinangem lagidak. Appíngé asinangem bimílo aru aina aina nitom mola gíla dopé. Odokké sémpin omoiko binam légapé nomsin, thank you. Thank you. Odok appíngém, asin mépol ludubona. Sé bík, Rangli Amek channel ko indung. Appíngé bík channel dém sin aya bilang, odokké ngok channel dém sin appíngé aya bigela mane subscribe bilang. Subscribe bilang. Édémo ludubona. Siloké video dém odokké séddolong médubong, kapé katon appíngé comment box bo comment ko bibilangko, okolai momur moyar supé pare, okolai lumur supé pare, appíngé luyin subilang, okolai lumur sudaggom sin, odokké aike bíro bírmang hisapé appíngé moyin subilang, jate oinupé mémapé, aike bíro bírmang hisapé appíngé moyin subilang. Odokké siloké video dém séddolong médubong. Bye bye, tata. Bye bye. Three, start. নমস্কাৰ। Rangoli Yame YouTube channel sém kané réngam appíngém ngo kumríksudung. Odokké Rangoli Yame mém sin ngo thank you. Nodé ngom sémpin onusthan ko Binam légangé. Binam légangé, édém. Binam légangé.